Цӕгат Ирыстоны дзюдоисттӕн август рауад ӕнтыстджын. Спартакиадӕ Саранскы сӕмбырд кодта спортсменты ӕппӕт Уӕрӕсейӕ. Ерысты 15-аздзыд Къадзаты Рустем рамбылдта сызгъӕрин майдан 90 килограммы фылдӕр уонгуӕзы. Я боролся пять схваток. Там каждый соперник, я на каждого соперника настраивался, настраивался одинаково. И я выходил с мыслями только о победе. И мне удалось собраться психически, морально. Я занял первое место. Хъазаны сӕрдыгон спартакиадӕ дӕр сӕмбырд кодта тыхджындӕр дзюдоистты нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй. Тасойты Инал фӕуӕлахиз ӕппӕты уӕззаудӕр категорийы ӕвзист майданы хицау та сси Хуыбецты Алан. Чызджытӕ дӕр фесгуыхтысты Хуыбылты Ирена ӕмӕ Карсанаты Дарья райстой бронзӕ майдантӕ. Боролся пять встреч. Все встречи были тяжелые. На каждую настраивался, как на последнюю. И в финале просто чуть не получилось.